ayongedde ogumya bannayuganda agamba nti maama ali bulungi talina buzibu bwonna. Rebecca Etwala Kadaga ali bweru. Oyenze kubaki oyenze tukobera nti ali ku lusegererwa Kadaga tukobera nti Flaga Beara oyenze tukobera nti wa NRM kiki kyoyenze okuba y'omu kubatwala kampeni za Kadaga. Ebyo byawa ati ndikuwulira obuvunaanyizibwa oba omuntu ayogedde Zembere ndikulinda kutukoba oti lukuba lwayo ategeiza abasoga yatumya akati amawulira agavwere y'omulwere w'effe anti uliriza lukuba lwayo waluuka otegera anti lukuba lwayo waluuka ndikuwa anti ndikuwa ekifaananyi eky'omuntu ayogedde Kadaga tiyesimbye luuka anti kyekyo ono waluuka olikwogera ku bya Kadaga twogere ku busoga aye kasota ndika luuka anti gwaliko lukuba lwayo ali walala ni Kadaga ni bakampeni badegezaako ategeezezza abantu abasoga nti tebatwala bigenda mu maaso ku social media. Wali afunamuko obukowo ng'oli owekamuli yayogedde PA we n'agamba nti afunamu Justin Bukosefu naye ali mukomawo n'amaanyi mangi anonye n'akalulu ka President Museveni. Tumwendeza bulamu n'okumusabira kuba tusinga kwenda maama ife kuba kemulamu aire tukole emirimu ensi ejje mu maiso ni Busoga etambule bulungi kuba enzira yendesa muntu bulwaire tumwendeza mirembe era mwena tutule musaala n'okusaba bisatu obulwaire ekomera n'okufa tibintu birungi byakwendeza ate nakudino bayongera ku ekyokuna Chachi obwavu oidingo omuntu omwavu kabiri obwavu chike mwine era sabaka mulwaire obwavu bokairi y'omuntu bukulala buli mumbera era banatera n'otandika obutafude certificate ngabona obwavu nibwo bukuluma butya tibuyita aye wano we butuse buyita mpa amawulire iganga